E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi, wa da khang biang ka Iran ya ka Strait of Hormuz, wei da chah siat ar tylli ki jahaj ka India kiwa mut wow cross. Tæ chwa wow sdang i cha kani ka video, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei khñion ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Tæ wat halor wa ong u Donald Trump, wa da ngait ka Iran yeiwa ong u, wei da wai ko ya ka Strait of Hormuz plak ne, wei ym khang de ko ya ka neini chakhmat, tangwa katæ won ka Iran da khang biang ko ya ka Strait of Hormuz, wei ki jahaj dang em bait ki heima, wei ka Iran ym pu em u wai ko ya katæ ka strait full ne, wei dang bun bha ki jahaj kiwa mut wow cross ya ka strait, da chah pyn-uiñ ki ha ka Iran du ha chiteiñ donhi. Wei kamwa man katæ u Ibrahim Azizi, u wa man u head ka National Security Commission ka Iran da ong u, wa du ki jahaj ki tiar hi wa ye u cross na ka Strait of Hormuz, wei itæ leh deiwa e bor donhi ka Iran, wei itæ toh hadien wa da su poisa donhi ya ka Iran. Wei da pteng u leh deiwa ong, wa da poi i por wow ya bud ya ka maritime system wa thymme ka Strait of Hormuz. Wei ne ka sngi ka Iran da attack ko leh ym duna ya ar tylli ki jahaj ka India, kiwa pyrchang wow cross na ka Strait of Hormuz. Kini ki jahaj da chah siat ki da ki suloi, wei da em leh ki jahaj wa yoh ya ka radio message na ki navy ka Iran, kiwa mut wow cross ya kani ka strait. Wei ka Iran da leh ko kamni, hadien wa da khang biang ko ya ka Strait of Hormuz. Tæ da sniawthooh iwa wat lada ong u Trump wa da ngait ka Iran yeiwa ong u, wei da wai biang ko ya ka Strait of Hormuz, tangwa ka Strait of Hormuz dang man hi ko kawa khang, wei ki jahaj wa mut wow cross leh dang em hi ki heima. Wei ka Iran da leh ko yeini, katwa ka US leh ym em u wai ko ya iwa da khang ko, wei u Donald Trump da ong u, wa ym wai ya ka blockade katwa ym pu dep ya ka deal wa ka Iran 100%. Tæ tip katu kammon u jia, lait tang u attack sa ka India ya ka Iran tæ nang jur choh choh ka thma. Yoo kamwa da jan poi ka thma chawa kut, tangwa sdang sdang biang ko deiwi, tangwa katæ leh, yoo luti u kut noh ko chisien don. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, ya subscribe wei like ya ki video, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chibun.